Raja nami, raja bolon, di boaboa nami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula. Patupaonta ma pangarapoton jam 19 manang na jam 7. Dapot tingkina jumpang di ombasna. Marpanangkasi hami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Hulahula raja i Manurung. Boha raja nami, nga dison pe Manurung, mauliate ma, gabe jala horas. Tulang raja i Damanik, mauliate ma raja nami. Tulang rorobot raja i Sitorus. Tulang rorobot raja i Sitorus. Mauliate, gabe ma jala horas, sipanolopi na uli na denggan ma nasida di dalan dope ni. Tulang rorobot raja i, bona tulang raja i Panggabean. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Hulahula na marhahamaranggi raja i Tamba. Sipandapoti na uli ma nasida raja nami. Hulahula na marhahamaranggi raja i Sibuea. Menyusul. Mauliate ma raja nami, raja bolon. Di angka horong ni hulahula nami dohot tulang nami di uluan ni dongan saparundul ni raja i, molo tung pe na di dalan, pandapoti na uli na denggan ma nasida, partingkian on hupasahat hami tu hamuna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Konsep tulang. Mauliate ma di hamu. Gabe tulang. Amangboru nami, Raja Sibuea. Gabe tulang, di ulaon raja i. Hulahula Raja Manurung nami, tulang Raja Damanik. Kemudian, hamu haha nami, Raja Manurung, tulang rorobot Raja Sitorus. Bona tulang Raja Panggabean. Hulahula marhahamaranggi Raja Tamba. Satu, cik, cik. Jadi, marpanangkasi ma tong hami tu hamu haha parhundul nami Raja Damanik. Ise ma hita, gabe songon pasahat syukur tu raja ni parguruanta Raja Sibuea. Partingkian dipasahat hami tu hamu haha parhundul nami Raja Damanik. Mauliate ma tutu. Tadokkon tu Amanta Panggabean Basa. Na manggohi tingki di hita. Borngin on. Mauliate dohonon nami tu hamuna amangboru nami. Nang songon i, di raja i Raja Manurung, haha parhundul nami, anggi parhundul. Jadi, dihitung itu tuh. Pomparan ni hita Manik, Damanik, asa marnatumpak ma hita dison. Di hita Silau Raja, dongani hamuna hami haha anggi, nang di hita punguanta Siompotonku, dongani hamuna asa rap hita mangkatai apala di tingki on. Jadi di hamuna di parhundul nami, masisada hata ma hita, hamu ma mangaluluhon. Mauliate ma, sidok boti ma hami. Mauliate ma. Di hamu haha parhundul nami, terus ma rohanta, ada mata kita. Pinang hami pe, mangkatahon, Gabe tulang. Mauliate ma raja nami raja bolon. Mangido tingki ma hami tong tu adopan ni raja i. Tu hamu na saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Asa tong hami tong pamoruonmuna Raja Simatupang Siburian. Asa sisada hata hami sisada tahi. Asa dos roha nami annon pajolohon di angka na tuatua na laho mangido panuturion dohot pasahathon konsep tu hamuna saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Hupangke hami ma jo tingki on tulang ate. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Siburian. Dua do hita na marhahamaranggi. Siangkangan ma antong sian pomparan ni ompunta Tuan Nahu. Si nomor dua ma i anggina sian pomparan ni ompunta Tuan Nahu. Sisada sitaonon do hita, sisada ulaon. Tarlumobi ma di bagasan tingki on. Na rap na tariduidu do hita, dang doli. Alai i do haru partingkian. Di partingkian on dang doli. Di hamuna pomparan ni ompu Tuan Nahu. Asa hamu ma hupajolo hami na laho mangkatahon konsepta dohot manjalo panuturion tu horong ni hulahulanta dohot tulangta. Na dos be roha nami sian hami anggi doli. Tuan Nahu, hamu ma na hupajolo hami na laho mangkatahon konsepta tu horong ni hulahulanta dohot tulangta. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu dang doli nami pomparan ni ompu Tuan Nahu. Tuan Nahu. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Suang songon i ma tutu di hamu anggi doli nami pomparan ni Tuan Napang. Toho ma i tutu dua do hita pomparan ni ompunta, i ma Raja Siburian, i ma hami ma hahadolionmi pomparan ni ompunta Raja Siahaan, Tuan Nahu, hamu anggi doli nami ma pomparan ni Tuan Napang. Jala di hamu ma tutu anggi doli na masa di bagasan tingki on sada sitaonon. Jala dipasahat hamu nuaeng pangkataion tu hami hahadolimu, i ma songon na patardashon di angka konsepta jala na mangido panuturion sian horong ni hulahulanta dohot tulangta. Dijalo hami ma i tutu anggi doli. Suang songon i ma di hita pomparan ni Tuan Nahum, dua ma hita tutu pomparan ni ompunta, i ma Ompu Tuan Nahum. Jala dison do hamu hahadoli nami, i ma pomparan ni ompunta Raja Siahaan, hami dison tutu pomparan ni ompunta Tuan Turutan. Jadi hahadoli, hupasahat hami ma tu hamu hahadoli nami pangkataion on, asa hamu ma na patardashon angka di konsepta jala na mangido panuturion sian horong ni hulahulanta dohot tulangta. Jadi pasahat hami ma tu hamu hahadoli nami. Botima. Jadi mauliate ma tutu di hita saluhutna di na marhahamaranggi nang martubu di hita pomparan ni Ompu Raja Siburian na gabe. Jala toho do tong tangkas ma di ulaonta sadari on i, ulaon habot ni roha. Sisada sitaonon sisada lungun do hita. Tong ma di pomparan ni ompunta Tuan Napang ma tong na masa on, alai na rap marsitaonon do tusi. Sahat ma dipasahat nasida tu hita, na gabe hita tong na patardashon songon na tasangkapi tu hulahula tu tulangta, huhut mangido panuturion nasida. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, molo tung ahu pe na mangkatahon, na rap sisada hata ma disi, molo tung adong na silap annon na huhatahon, buat hamu na ngeta te. Jadi songon i ma di hamu raja dongan sahuta nami. Jonok inna partubu, jonokan do parhundul. Dia pe na masa di taonon di sadari on, parjolo hamu raja dongan sahuta nami na tong botosa i. Dibaen i, asa sada hata ma hita. Ba di hamu raja dongan sahuta nami. Sisada hata ma hita di tingki nang on, molo na hurang lobi mangido panuturion hami tu hulahulanta, mangido panuturion do sian hamu pandapot, sian hamu raja dongan sahuta te. Mauliate ma, boha boru nami, mangarade hamu. Na manurati angka na ringkot si ubasanta. Jadi parjolo mauliate ma tutu tapasahat tu Amanta na martua Debata. Ima tutu tarlumobi ma di hamu hulahula dohot tulang nami na huparsangapi hami saluhutna. Hulahula nami Raja i Manurung, tulang nami Raja i Damanik, tulang rorobot nami Raja i Sitorus, bona tulang nami Raja i Panggabean, hulahula sian na maramananggi Raja i Tamba, Raja Sibuea, raja nami Raja Bolon. Tung mauliate parjolo dipasahat roha nami, ala hipas do hamu ro mandapothon hami, ima di boaboa nami. Di na adong na masa di hami raja ni pamoruonmuna, sada sitaonon, nian na rap marsitaonon do raja nami. Hombar tusi mauliate ma dipasahat hami di parharoromuna di tingki on. Jadi di sudena i tung mauliate godang tong dipasahat roha nami. Raja nami, naeng mulanta ma nian mangkatai, alai na manangkasi ma jo parjolo hami raja nami. Ala tong do adong dipatupa hasuhuton songon laho mardampogu hita. Boha raja nami, asa jolo mardampogu ma hita nian asa tauduti di angka pangkataionta, ima di na masa sitaonon di hami raja ni pamoruonmuna. Sidok boti ma tu hami tu Tuhan. Mauliate, di hamu amangboru nami. Jolo ma dilehon hami partingkian tu amangboru nami. Ya. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Jadi, ada apa kita? Ya, jolo. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Mauliate jala malambok pusu ma tong di hamu hulahula nami nang tulang nami, di partuturan na pasahat hami. Hombar tusi raja nami, alai mulanta ma nian mangkatai, asa tangkas ma jo parjolo dijalo paduahon ni hasuhuton, jujur ngolu ni beremu, helamuna on naung jumolo di angka tuanta, asa marhite sian i ma tong mangalangka hami pasahathon laos sihobasan nami, dohot mangido panuturion hami. Sidok boti hami tong, nangkin ma jo tingki asa dijahahon paduahon ni hasuhuton songon jujur ngolu ni beremu, helamuna on. Sidok boti hami. Mauliate di hamu tulang nami. Di hita saluhutna, tarsongon jujur ngolu ni amanami on, songon on ma. Ia amanami on margoar ima Ingot Junardi Simatupang Siburian. Tubu ma amanami on di Negeri Lama, tanggal 29 Agustus 1988. Jala marumur ma amanami on saonari pas ma 30 taon. Jala amanami on ima anak ni amanami Usman Simatupang Siburian, tubu ni inanami Sariama Damanik. Jala marhasohotan ma amanami on dohot boru ni raja i, boru Manurung, na tanggal 4 Januari taon 2014. Jala dipasapasahon Tuhanta do di amanami on sada dakdanak boru, ima na margoar Roselin Eptamin Simatupang Siburian. Marumur ma saonari borunami on 9 taon 10 bulan. 3 taon 10 bulan. Jala tarsongon pardalan ni amanami on, ima na di tanggal 8 pagi amanami on mardalan roha ma tu Jakarta. Jala kondisi sehat do amanami on laho tu Jakarta rap dohot donganna. Ndang adong sahit diholsohon amanami on. Jadi di na tanggal 8 pagi Jumolo ma amanami on di Jakarta di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo. Jadi atas songon i ma jo jujur ngolu ni amanami on, na boi hupasahat hami tu hamuna, mauliate. Jadi songon i ma di hamu na hupasahat hami, bayo nami, tulang nami. Nunga tung tangkas songon jujur ni ngolu beremu, helamu, nang ngolu bere Tuhan. Raja nami, raja bolon. Ndada simanuk-manuk na simontar-ontar. Ndada sitolu turpuk siap di roha. Di tangiang pangidoanmuna i raja nami, di pasahat ni anak nami on tubu ni raja i, pasahat ni beremuna on. Gomos do tong pangidoan hamu, alai na adong partingkian. Jala sada do dilehon Tuhanta basa-basa di nasida, i ma boru. Jadi boi dohonon terus terang ma ia ama anak nami on, naung jumolo tongtong na timbul ulu ma raja nami. Jadi songon i ma jo situasina roha panglean ni Tuhan hombar tusi, asa naeng mangido tangiang panguripi pamangisan hami hulahula nami. Tangkas do huboto hami raja nami, marhite tangiang na mulahula tulang nami. Sai dapot ma angka na tiur di angka na tadingkon na tarlumobi di parumaen nami borumuna dohot di pahompu na saluhutna. Jadi nuaeng pe raja nami, tangkas ma on dohonon nami, ia ulaonta na timbul ulu, jala na mangido tangiang do hami raja nami, di ulaonta di partuat ni ama na tarholongi naung jumolo di Tuhanta. Mantab i ma jo parjolo na boi elek-elek pangidoan nami tu hamu na parsangap hami hulahula nami dohot tulang nami, sai boto hamu tulang. Mauliate amang boru. Jadi na tangkas. Hami tulang, songon dia di dunia, tulang hami na i, saluhutna amang boru. Na uli na di, molo hami tulang, pasahaton nami do tu Amanta na martua Debata. Sai anggiat ma tutu di uli nami, di uli nami. Manjalani ari-ari ni ngoluna, boi tarida bere nami on haduan di na pagodang tu imana, jala songon imana, songon imana, songon imana, songon imana, songon imana. Jadi, kita, kita mikir juga ngobrol nami, oke. Oh, udah tenang. Jadi mauliate ma di hamu lae dohot tulang nami, tung malambok pusu do tongtong ditulupi hamu pandan nami. Jadi di ondeng nami, raja nami, marpangidoan hami songon na masa di hami. Tangkas ma tong so marsahut manang ulos parsirangan tu amang nami naung jumolo on, tangkas ma i songon na masa di hami. Songon na margugus hamu ma tong tulang nami Raja Damanik, jala songon i ma nang ulos tujung tu inang nami na tinadingkon ni ama nami on. Hamu ma raja nami, hulahula nami Manurung. Antar i ma jo konsep na boi pangidoan hami, pasahaton nami tu patuturi hamu hami raja ni sidok muan jam tulang. Di konsep ni guru nami, songon Tuhan, tulang, ba hami sian Simalungun tu hami amangboru. Olo, tulang. Di Simalungun pe pangidoan nami jala adat ni si Betong do sahut ma nian sian hami. Na uli, tulang. Jadi, na tangkas dioloi hata parhundul nami, tulang nami, sahat ma sian tulang nami, Damanik, i pe sian hula-hula nami, Mauliate jala malambok pusu ma di loloan na marhabot ni roha. Di sude elek-elek pangidoan nami, raja nami, nunga tung tangkas dituturi jala dioloi hamu. Tung mauliate godang ma saluhutna pasahat hami tu hamu. Di hamu saluhutna angka songon tulang rorobot nami Raja Sitorus, bona tulang nami Panggabean. Molo tung tangiang muna i pe, raja nami, nga uli jala las roha nami. I ma jo elek-elek somba nami tu hamu, tulang rorobot nami Raja Sitorus nang bona tulang nami raja i Panggabean nang di hula-hula na marhahamaranggi Raja Tamba dohot Raja Sibuea. Tangiang muna i ma, raja nami. Jadi tung mauliate godang ma dipasahat roha nami. Jadi raja nami, raja ni bolon, laho ma hita, raja nami, tu partingkian. Jadi di konsep nami, molo tung mangarade jala siap tulang i, tarlumobi parjolo ma hamu tulang nami Raja Damanik, hujangkon hami, i ma songon di na laho pasahat ulos parsirangan manang ulos saput tu beremu, jam 10 ma nian, raja nami, songon i ihut ma tu hamu hula-hula nami Raja Manurung, dung simpul tulang Raja Damanik. Antar songon i ma, jadi partingkian mulai ma jam 10 di sogot ni ari. Alana pataruhonta ma tu parbanda satongkin, parsatongkinan i jam 2. Songon i ma jo partingkian na boi tarpatolhas hami. Saonari pe pasahat hami ma tu hamu hula-hula nami dohot tulang nami. Mauliate. Mauliate, amangboru. Nangkining di pangidoan ni amangboru Raja Siburian, di hamu tulang rorobot, bona tulang dohot hula-hula marhahamaranggi dohot hula-hula marhahamaranggi. Di pangido nasida, ba na manjalo tangiang ma raja parboruon Siburian sian horongmu di ulaonta marsogot. Molo adong nangkiningan na sahat tuson, ba partingkian tong ma dipasahat hami tu hamu mangalusi raja parboruonta. Sian ma tu Raja Sitorus. Tulang rorobot Raja Sitorus. Bona tulang Raja Panggabean. Jadi manjalo horas. Hulahula na marhaha maranggi, Raja Tamba, Raja Sikoya. Jadi di pangidoanmuna parjolo, nunga digabehon hulahulamu Raja Sikoya. Molo di angka tulang dohot bona tulang dohot hulahulamu Raja Tamba, manjalo na uli na denggan ma nasida suhut ni ari. Taringot tu panjaloonmu di hami tulang dohot hulahulamu sogot, partingkian i pasahat hami ma jo tu haha parhundul nami Raja Damanik, taringot tu haroro ni Raja Damanik jaloonmu jam 10 manogot. Partingkian i pasahat hami. Mauliate. Taringot tutu panjalomuna di haroro nami marsogot jam 10, pangidoanmuna di hamuna raja ni pamoruon nami Siburian, hulompok hami ma i amangboru. Mauliate ma. Mauliate ma, tulang. Mauliate ma di hamu haha parhundul nami. Molo hami hulahulamu Manurung, mangihut ma dungkon sae tulangmuna Damanik. Na uli ma tulang. Songon i ma, hulompok hami ma pangidoanmuna i. Lanjuthon ma amangboru. Gabe ma jala horas tutu tulang, jala mauliate ma, lam pos ma tongtong di pasahaton nami. Alai lanjut tu tulang asa jolo hutariashon tu raja ni dongan sahuta nami. Lanjut tu tulang. Songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, songon tangkas na parjolo didok nami nangkin, jonok do partubu, jonokan do parhundul. Jadi ma tung tangkas di soaranta, i ma di na pasahathon siubasanta tu marsogot, tu horong ni hulahula dohot tulangta. Molo tung adong na adong lobi asa tangkas tuturi hamu hami sian hami hasuhuton songon dongan sahutamu. Tu raja ni dongan sahuta nami. Jadi mauliate tutu di hamu hasuhuton bolon. Suang songon i ma tutu di hita dongan sahuta, tarlumobi ma di parsadaan ni KSB on. Molo adong do ise hita na pasahathon jala na mangalusi sosososo ni sian hasuhuton parsadaan ni KSB. Ndang adong. Sisada na uli ma hita. Mauliate ma di hamu hasuhuton nami. Nunga tutu patangitangi hami nangkiningan hamu mangkatai dohot horong ni hulahula dohot tulang. Molo sian hami dongan sahutamuna, sipanolopi na uli ma dohot angka na denggan na nonong sada ro hamuna horong ni hulahula dohot tulang. Molo tung adong pe angka na hurang, rap masiurupan hita hamu do hasuhuton. Songon i ma sian hami dongan sahutamuna. Mauliate, partingkian on hupasahat muse tu hamu. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Jala tangkas do songon pangidoan nami, hamu do pangasahon hami di ulaonta tu ari marsogot di hutanta on ate. Pos roha nami na ingkon urupanmuna hami. Mauliate ma. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami hulahula nami, tulang nami, nang di angka amanta raja, inanta soripada na liat na lolo on. Tarlumobi ma disangkapi hami do di partuat ni ama na holongi hami on, na taholongi on, partuat na jaloon nami ma hulahula Damanik jam 10, ihut ma tu tulang, tulang nami Damanik jam 10, ihut ma annon hulahula nami raja i Manurung, baru dungkon ni muse sahat ma annon tu huria jam 1. Jala boanonta do tu inganan parbandaan saparsatongkinan i, TPU KSB Blok I, Serang Baru. Songon i ma pangidoan nami jolo jala boaboa nami tu hita saluhutna, asa rap ma hita udur sogot di hamu saluhutna na mangkaholongi hami. I ma jo elek-elek pangidoan, tung mauliate godang ma dipasahat hami. Ia taringot tu ama na taholongi on, nunga masuk be. Ia ama na taholongi on nunga masuk be tu rumahna i, alani situasi dan kondisi sian rumah sakit. Jadi ndang pola be, pola la, molo tung dia baen ho masuk do hamu hulahula nami, tulang nami mamereng. Jadi ndang pola be istilah pamasukhon ma, ate tulang, nga dos be rohanta si, ba, tong. Oke, mauliate ma. Jadi ulala, sahat ma hita di partingkian na marsipanganon ma ate. Langsung na ma ale ulala. Oh. Ai ngon tong goron nami hamu mamereng parrohahon parpihak ni beremu, ia hamu na ate tulang. Adong na naeng sitangkasan nami. Olo tulang. Jadi pas ma tulang pangidoan nami, ba ulos sadari ma tulang masuk tu ba. Holan laho masuk tu ambulans, ba la isi ma buka hamu tu ujung ni boru. Tarima elek-elek pangidoan nami raja nami. Jadi di pardalanan dope, bapahuda nami, parboru tangkas, ro sian bona pasogit. Molo adong pangidoan ni halai bapahuda nami on na khusus, sogot, dalam situasi beta. Alai anggo hita sama-sama dison on, boi ma itolopi hami songon i. Alai ala parboru tangkas sogot, misalna marpangidoan ingkon sian undean, antong ma na mangarade hamu amangboru nami. Alana sipata asing dua di hita dohot di tano parsiarangan. Tarsongon i ma boa-boa nami, mauliate ma. Jadi tangkasi ma jo hamu angka na suhut. Wah.